Dyma Sarah a chwaer Julia. Nhw yw sefydlwyr cwmni dillad DATI. Mae DATI yn brand ffasiwn ar y dydd sy'n creu dillad unigryw ac un casgliad ffasiwn bob blwyddyn. Mae'r diwydiant ffasiwn yn cyfrannu at 10% o allyriadau carbon y byd. So we need to dramatically change the way that we buy and make clothing. We swap our clothes. We just swap now. That was my waistcoat. Mae gyda nhw rêl swapio dillad I annog pobl I gyfnewid y dillad sydd gyda nhw'n barod. But also, I think the most sustainable garment is the one in your wardrobe. Gallwch adnewyddu dilledyn. Efallai mynd ar Pinterest ac edrych ar syniadau i'w steilio mewn ffordd wahanol. Mae'r dillau cynhyrchu cynaliadwy yn lleihau gwastraff a dŵr ac yn arbed adnoddau. Yr ateb yw manteisio ar gwastraff sy'n bodoli'n barod. There's kind of like this connotation of sustainable fashion has to look boring. It doesn't. You can actually wear really cool things. Mae DATI yn cael llawer o'i defnydd o sales cilio lleol a siopau ai law, a maen nhw'n cynhyrchu'r holl wisgoedd eu hunain ac yn defnyddio talent pobl leol. Gallwch roi eich dillad bant neu eu hat gyweirio. Os nad ydych yn gwybod sut I wynio botwm, mae yna dosbarthiadau I ddysgu sgiliau gwynio hawdd. Felly mae llwyth o bethau y medrwch ei gwneud a fydd yn y pen draw yn arbed arian I chi.